Адэкӏэ Тӏэхьауи рахьимэхуллахь къыхигъэщыр цӏыхур Аллахь Тэхьэлам щымышынэжу зыгуэр кърищӏэнкӏи, зыгуэр къытрилъхьэнкӏи теухуауэ мыгузэвэжу ӏуэхур абы нэсауэ щытмэ, мыгузэвэххэу гуэныхь елэжь. Щогугъ Аллахь Тэхьэлам и гущӏэгъур инщ. Жерикӏи мыгузэвэххэу елэжь. Ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ зиӏэ цӏыхур диним йокӏ жаӏэ щӏэныгъэлӏ. Щӏикӏыр сыт? Сыт и щхьэусыгъуэ фи гугъэр? Щӏикӏыр Аллахь Тэхьэлам щышынэжыххэӏыми ара. А шынэр гум икӏыпауэ щытмэ, абы щыщ зыри имылъыжу щытмэ, ар диныншэ мэхъу, ар Аллахь Тэхьэлам пыщӏэжа. Абы щыщ зыгуэр илъу щытатэмэ, ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ абы иӏэнутэкъым. Ауэдэ дыдэу цӏыхум гуэныхь къаӏэщӏэщӏа куэди, сэ мыуэдэ гуэныхьхэр збгъэдэлъу къысхуэгъунукъым. Ахэр пхуэгъэгъунукъым. Ахэр ягъэгъу хабзэкъым, жиӏэу мис ауэдэхэр жеӏэ, ар и фӏэщ хъужу. И щхьэм жреӏэж е нэгъуэщӏым жреӏэ. Мыр дауэ Алыхьым зэригъэгъунур? Мыр дауэ Алыхьым къызэрыпхуигъэгъунур? жаӏэу. Урохьэлӏэ ауэдэ цӏыху пэж дыдэу е и щхьэ жриӏэжу е нэгъуэщӏым жриӏэу. Абы и диным уреш. Абы щытмэ Аллахь Тэхьэлам и гущӏэгъум щыгугъын жыхуиӏэр, Аллахь Тэхьэлам и гущӏэгъум щыщ гуэр къылъысыну, къылъыӏэсыну, абыкӏэ мыплъэжыххэу ара ауэдэ цӏыхур. Е Аллахь Тэхьэлам и гущӏэгъур хуримыкъун хуэдэу гупсысэу ара. Ар диным уизыш ӏуэхугъуэ. Ауэдэу къиблэмкӏэ зызыгъазэ цӏыхухэр щыткъым, жиӏэ Тӏэхьауим, атӏэ абы и зэхуакум дэту ара. Абы я зэхуакум дэтыр а шынэри, а гугъэри зиӏэ цӏыхура.